Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer Transportmëttelen, kombinéiert d'Bild mam richtege Wuert an dat ass eng Übung vum Milena. Villmools Merci Milena fir deng Hëllef. Maja, dann hutt der hei Fotoen an den Text. Wat hu mer dann hei Schéins? Wat ass dat do? Ja, dat ass e Vëlo. Sou. An dat do. Hie geet zu Fouss. An dat hei, wat ass dat? Dat ass en Auto. Dat ass männlech, e schéinen Auto. An dat hei, wat ass dat? Dat ass en Tram. Dat ass e schéinen Tram, männlech. Auto. Nee, dat do ass en Taxi. E gielen Taxi. Sou. An dat hei, wat ass dat? Dat ass e grousse Bus, männlech. An dat, wat ass dat? Dat ass e grousse Fliger. An dat hei, dat ass e schéinen Zuch. An dat do, dat ass en deiere Moto. Da bleift just nach déi hei Foto. Jo, wat ass dat? Dat ass e Metro. Alles richteg, super. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.